This yeye man wey dey talk say na him share, wey dey allege say na him share Empress Njama nude video and pictures that time. Na sometime last year. I hear say they don arrest am. And the allegation wey dey him head be say he don do am to over 20 women. This guy, him mind dey for him back. But I no understand how they catch am. The guy dey smile like this. How they catch this guy, he still dey smile, dey happy like this. Dey, you know, dey laugh. Some men get mind though. Wetin go be that thing wey woman go do you, wey go make you carry something wey una do for private, come bring am outside? Wetin be that thing wey man do you, wey go make you carry him private body wey you beg before him give you? Because if you see where some men dey beg for kpekus, if you see where men, no be some men dey beg for kpekus, even generals, I mean, if you see, no matter how hard man dey, no matter how strong headed wey man dey, one, so long as say konji don come, if you see begging, if you see the way wey we dey take beg for kpekus, you go dey hear something like, "Baby, because you know, please now, let me just put the head. Please now, let me just put the head. I will not put it inside." The girl say, "I'm not feeling fine." "Oh, don't worry, don't worry. Don't just move your body. Don't move your body. Just put it. I'll be rubbing it, rubbing it, rubbing it, rubbing it, rubbing it. I'll be okay." After you don beg all these things, after you don beg finish, the girl come give you. You go come still get mind. You go get mind. Record the girl. Come carry am come outside because say una get small issue. Even if the issue no be small one, even if na big one, even if the issue na big issue, because you know e no dey happen to only men o. E dey happen to women. E no dey happen to only women o. E dey happen to men too. E get some women wey be say they go say, they go carry your gbola, bring am outside. I no too say make they do you bad, but sometimes e no dey really affect men. The people wey e dey affect pass na women. But I no see the reason why anybody go do this kind thing to anybody. Because na, as far as I know, you know, na two of una run this matter. Anyways, make I no talk too much because make my mouth no go put me for trouble. But e good. I just thank God say they don catch this one, so that e go be lesson to all of una wey dey wan blackmail both man abi woman with him twe video or maybe gbola or kpekus video or picture. See una colleague, they don catch am.